chini Pradyot Kishore Debbarman, chini Mirza Kathai Rajapuro bike rally khaina bagwi phai tongo. Bono chwng chini IPFT torof theke chwng bono flag kosom bai lamsokna bagwi chini Anandapur ADC Village Regional Committee Party Office o chwng belai no naising laijak. Karon boni je rajani porichoi no bo tini nijini sak baithangni rajani hini sai bo chwng tini mani miya, karon bo tini politics hapjak. E politics ni chwng jobab, joggo jobab rinani bagwi chwng tini IPFT, Youth IPFT committee theke chwng tini belai no kha dugwi bono tini chwng kosom flag bai chwng bono go back khlaina bagwi chwng tini belai kha dugwi tongo. Haini bagwi lukurok uansuk di, chwng raja hinwi tongwi bo, phiya ba boni je rajani je dol, je sango prango tongmani borok hamyani bagwi tini chwng aboni bagwi chwng tini kha dugwi tini flag kosom borokno lamsokna bagwi chwng kha dugwi tongo. Hambai.